Berita ke terubah ngalih hari tu. Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, buka puasa begulai enggau Raban Polis Sarawak ba Kompleks Rumah Polis Tawang Jaya di Kuching kena hari 3 tu tadi. Penatai ia enggau bini Toh Puan Datuk Petinggi Fauziah Muhammad Sanusi di Masjid Al-Mujahidin Tabang Jaya di Sempulang Pesuruhanjaya Polis Sarawak, Datuk Mancha Ata. Sama bisi datai maya nya Sapit Pesuruhjaya Polis Sarawak DCP Zaifulizan Ishak, Tuai Upis Anagan Penyalah enggau Pengelikun Rakyat Indu Upis Polis Kontingen IPK Sarawak SAC Wong Ing Fung, Tuai Upis Pengatur IPK Sarawak SAC Rizal Abdul Rahman Sidek serta Tuai Upis Integriti enggau Pemekuh Standard KJIPS Sarawak ACP Roslina Daud. Temuai kebukai ti bela datai nya Panglima Medan Timur Soldadu Darat Lieutenant General Dato Muhammad Sofi Mat Lepi, Pengari Panglima Medan Timur Soldadu Darat Markas Pemerintahan Medan Timur Brigadier General Muhammad Atiyah Hassan. Nangkanya Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi enggau Toh Puan Dato Petinggi Fauziah begulai enggau bala bukai sembiang Maghrib bebala mayu. Ba pengeraminya Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi serta bini mega nerima tepak ke tanda terima kasih enggau ke pengingat.